Phekjaknai manwi phalna thangwi amchaini Sakbaksa Club, Homchang Club ni borok rok bai romjakha. Patimung pathakha Bisramganj Pramod Nagar kami, Laisimola kami o. Club ni borok rok phekjaknai manwi phalnai rokno romwi Pramod Nagar thanani police rokni yago yapharwi rohorkha. Aboni yagulo o thana o narwkya wngwi borokno haino hai Bisramganj thana o ri rohorkha. Phekjaknai manwi phalnai rokni mung tei nok wngkha Raju Debnath, nok Bisargor, Subroto Debnath, nok Bisargor, Arno Kumar Deb, nok Bisargor, Onil Kumar Saha, nok Bisargor. Tini joto khorokbrwi borokno romkha. Patimungno twi police OC phekjaknai manwi hatini rangmari 30,000 wngano hwnwi kokthum bisingtwi sai khwnarikha. Tini Sakbaksa bai Hamsok Club sok romwi chwngno hand over khaikha. Borokni yago brown sugar majakha, hwnkhe mobile rok, auto chabi rok borok chwngno hand over khairokha. Hwnkhe chwngbo Acha, hwnkhe sir, je manjaknai, borok hwnkhe biyangni tei bongni bumung rok kisa saklai ridi. Do, do. Ek number Mintu Debnath, bini boyos khe 24 bosor, bupha khe kwthwi Devendra Debnath. Khe bini kami khe Jangalia, thana khe Bishalgarh. Dui number Subroto Das, bini bupha khe Sri Puni Bhushan Das, bo kheno Bishalgarh Sub Divisional Hospital Choboni. Bini bo thana khe Bishalgarh PS. Tin number Anup Kumar Deb, 32. Bini bupha khe tongo Sri Nirmal Lendu Bikas Deb. Boni para khe Bishalgarh Brojopur, thana khe Bishalgarh no. Tei khoroksa char number o sok hando Pinku Kumar Saha, 35, 35 se surokha, bupha khe kwthwi Anil Chandra Saha. Boni khe Bishalgarh Rautkhola, thana khe Bishalgarh no. Tei khoroksa tongkho Raju Deb, 36, alias daknam Malu Deb. Boni bupha khe Sri Kajol Deb, Madhya Brojopur. Madhya Brojopur, thana khe Bishalgarh no. Acha, sir, bro. O jaga o Bishalgarh nini borok. Bishalgarh ni mangno pajon. Yang o je brown sugar no supply khlainani bagwi phaimani. Supply khlainani bagwi. Hinkhe Sakbaksa Club bai Hamsok Club song chaitokmani bisingo manjakha. Manjakha. Onumanik bwswk manjakha na? Onumanik ek packet ni rate o to chwng samaya, kintu borokno swngmani borok sakha prai 35,000 rate. Hinkhe rang rok muda mankha bongno aro? Rang rok le maya. Hinkhe nwngno je outpost ni bumung khe tamo wngkha? Chini outpost khe Amarendra Nagar outpost. Acha sir, hambai. এই, তোমার নাম কি? রাজু দেব। হ্যাঁ? রাজু দেব। রাজু দেব। বাড়ি কই? বিশালগড়। বাবার নাম? হ্যাঁ? কাজল দেব। জোরে ক। কাজল দেব। কাজল দেব। মার নাম? মার নাম বন্দনা দেব। হ্যাঁ? বন্দনা দেব। সুব্রত দাস। সুব্রত দাস। বাড়ি কই? বাড়ি বিশালগড়। বাবার নাম? ফণীভূষণ দাস। মার নাম? গীতারানী দাস। কয়জন আছে? আমরা? হ্যাঁ। আমরা দুই ভাই। তুমি কো? অনুপ কুমার দেব। হ্যাঁ। নির্মলেন্দু বিকাশ দেব। কো? মার নাম কানন বালা দেব। হ্যাঁ। বাড়ি, বাড়ি? বাড়ি বিশালগড়। পিঙ্কু কুমার সাহা। হ্যাঁ। অনিল চন্দ্র সাহা। হ্যাঁ। মিনুরা রে সাহা। বিশালগড়। বিশালগড়। তুমিও কো? মিন্টু দেবনাথ। হ্যাঁ, বাবার নাম? দেবেন্দ্র দেবনাথ। মার নাম? মার নাম আসল। বাড়ি? জাঙ্গালিয়া। তুমি প্রমোদনগর কিতে আইছে? কি কামে লগে আইছে? কামে লগে আইছে? কি কামে লগে? এই, কি কামে লগে আইছে ক? হ্যাঁ? এই, এই, সাউন্ড সাইলেন্স। কি লগে? হ্যাঁ? ধর, ধর। খোলো, তুমি খোলো, এটা কিতা আছে? খোলো, খোলো। এটা আমি আনছি ক। এটা আমি আনছি। খুলে দেখাও। তুমি খুলে দেখাও, নাহলে কিতা আনছো এটা দেখাও, খুলে দেখাও। কি এটা কি? এটা কি? উপরে ওঠো, উপরে ওঠো। এটা কি? আরো উপর, আরো উপর, উপর। এটার নাম কি কও? এই, এটার নাম কি? হ্যাঁ? নামটা কি? নামটা কি? এটা কি? এটার নাম কি? পাউডার, পাউডার। কি পাউডার এটা? পাউডার। পাউডার নাম কি? ঠিক আছে। এই নাম কি? আওয়াজ করে। কি পাউডার? জোরে কও। Brown sugar. Powder sugar. তুমি কই আনছো? আগরতলা থেকে। আগরতলা থেকে। লই যেতে পারবো আমরা যে দোকানে আনছো, ওই দোকানে? হ্যাঁ? কখন যেতে পারবা? নাম কি? আগরতলা যে মালকে আনছো, মালকের নাম কও। মালকের নাম কও। হ্যাঁ? দোকান চিনি, দোকান চিনি নি? জানে না মানে কিতা? জানে না মানে কিতা? হ্যাঁ? এই জানে না মানে কিতা? এই বুলে না, বুঝাই নাই। বুঝাই নাই। বুনাই, বুনাই, বুনাই।